buenas. Somos estudiantes de la materia de programador ensamblador. Acá le traemos un proyecto que consiste en prender el foco utilizando el Raspberry Pi, que utiliza un sensor de sonido para poder prender el foco. Doy un aplauso, prende. Doy otro aplauso, se apaga. Una pequeña demostración. Sí, ¿verdad? Bueno, primero vamos a acceder a la aplicación BNC para tener una ventana a la Raspberry, ¿sí? Acá tenemos una dirección, en el caso, una red local con el teléfono celular. Ingresamos y acá está la interfaz, ¿sí? Vamos a la carpeta, hemos utilizado el lenguaje Python. Acá se encuentra el código. Ejecutar en terminal. Acá comienza a ejecutarse ya con los aplausos, se enciende, se apaga y demás cosas. Para ver el código, clic derecho, Tony, y acá se encuentra el código. Acá se ha incorporado dos librerías. Una librería que ayuda a interactuar, otra librería que sirve para dar retardos en tiempo. Posteriormente se crea dos variables, una variable de entrada, otra de salida, y esta parte es la configuración de los pines. Este es para el modo físico de la tarjeta y este es para la configuración de pines de entrada y pines de salida. Digo, el pin de salida, ¿sí? Posteriormente, acá se encuentra la condición para encender y apagar. No hay mucho truco en los códigos, es sumamente sencillo y simplemente. Bueno, continuando con la explicación, ya a lo físico, ¿no? Aquí, como podemos ver, tengo aquí sujetando a un sensor de sonido. Cuando nos vamos directamente acá a los pines, podemos ver tres cables, dos que son de fuente de energía y uno que transmite pues las señales cuando uno da los aplausos, ¿no? Porque este recoge el sonido. Bueno, esto se va y se comunica con la Raspberry Pi, con el pin 37 que hemos puesto por elección. De cual también la Raspberry Pi también se comunica con dos fuentes de aquí, como tenemos el relé, se comunica con el relé, que es de 5 voltios. Aquí tiene dos fuentes de energía y también con el cual la Raspberry Pi con el pin 15 se transmite las señales al relé, donde este relé da como resultado el foco que se prenda, el encendido de foco, en otras palabras. Pues eso es todo lo físico, pero en la Raspberry Pi tiene por defecto obviamente unos lenguajes de programación con el cual usamos el Python. Hicimos algunos códigos, usamos pues las condiciones de for y todas esas cositas para que a través de funciones muy sencillas. Pues implementando los códigos, todas esas cositas, pues ya se hace la magia, ¿no? Y el prendido de foco. Pues yo doy un aplauso, viene y transmite aquí, directamente acá, y este lo transmite al foco, que prende. Supuestamente doy otro aplauso y todo hace al reverso. Bueno, con eso es todo. Pues muchas gracias y ojalá quisiera que ustedes se suscriban y nos sigan viendo por el mismo canal.